posachedwa pa tikuonesani program ya kulinji imene imachitika pa wireless ya Times. Ndipo program imeneyi Leah Malekano lero lino akucheza ndi Moses Kunkuyu amene ali woyimira ku chipani chosusa boma kufuna kutambasula nkhani zimene zakhala zikuchitika ku chipaniku. Takhala pompo mumvesere mwachidwi. Muli ndine Leah Malekano ndipo lero ndi pa 4 November 2025. Nkhani nkumati kodi kunjaku mwati kukuchitikanji kulinji kunjaku. Nkhani ndithu imene inavuta kuyambira kumapeto kwa sabata yatha kufika dzuloli tangomva kuti yayi nkhani imeneyi ikuoneka kuti yatha ndithu. Nkhani yokhudzana ndi mtsogoleri wa mbali wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo, leader of opposition. Nkhani imeneyi inavuta kwa basi. Panali dzina limene mtsogoleri wa chipani cha MCP anapereka ku nyumba ya malamulo kuti ameneyo akhale mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbayi, koma zinachitika kuti aphungu ena kuchokera ku chipani cha MCP anati yayi ifetu mtsogoleri wa zipani zotsutsa tisankhe tokha leader of opposition. Nde zimachitika ndithu kuti yayi ukuzikuyankhulidwa motere ukuzikutere kuseli kuzikutere, koma tamva kuti usiku wapitawo papezeka chiganizo chimodzi chimene aphungu amenewa akambirana. Ndeti ikhale tikuunikira nkhani imeneyo mu programu ino ya kulinji. Kupatulapo apo tikhale tikutambasula kuti kodi malamulo amati chani pa nkhani yosankha leader of opposition, speaker of parliament, ka chief whip ndi second chief whip. Zimakhala motani kasankhidwe. Nde tili ndi akatswiri mu programu yathu ino makamaka amene anali speaker wakale mnyumba ya malamulo amenewa ndi Chimunthu Banda akhala kuti tambasulira kuti amalawi timvetsetse bwinobwino kuti kodi tikamakamba za zinthuzi zimayenda motani nanga lamulo limati chani, dongosolo lake limayenera kukhala motani. Kumbali ya zimene zachitika usiku wapitawo ku chipani cha MCP tili ndi Moses Kunkuyu kuti atitambasulire atifotokozere bwinobwino kuti kodi ngati ku chipani agwirizana kuti kupita chitsogolo achite motani. Nde monga mwa nthawi zonse sindikhala ndekha mu programu iyi, ndimakhala ndi mzanga mu studio muno amene timathandizana kuunikira nkhani imene tikambirana tsiku limenero. Ndipo lero ndachitika mwayi kuti ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent Mphongolo? Ndadzuka bwino kaiweleya. Inenso ndadzuka bwino. Azikoma. Popeza nkhani imene tikufuna kukambirana pano poyambira pake yachitika usiku wapitawo, ndi ndimafuna tiyambe ndi Moses Kunkuyu kuti atifotokozere bwinobwino kuti kodi ngati ku chipani cha MCP pakadali pano zili motani kumbali ya mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumbayi pa Chingerezi umati leader of opposition ndi maudindo ena ndi ena. Mwadzuka bwanji olemekezeka Moses Kunkuyu? Ndadzuka bwino. Mutayankhanso moniyo tione mawu anu khangata kumveka motsika ndithu. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Ndadzuka, ndadzuka bwanji. Ifetu tadzuka bwinonso mmene mukumveramu ndithu, ngakhale kawedha kake ku Blantyre yaku kali kosachita bwino koma tadzuka bwino. Ndeba bwinonso madanda wari utentha banonso mutika. Kodi munthu ndovuta atu. Chabwino. Takulandiraninso ni Chimunthu Banda mu programu yathu ya lero. Ya ziko mpambiri ndakukoza kuno Kililongwe kwa chabwino ndithu kazuwa kayamba kuoneka komanso mitambo iliko. Chabwino, ife talemekezeka kukhala nanu mu programu yathu ya lero. Ziko. Tiyambe ndi olemekezeka Moses Kunkuyu. Panali nkhani yokhudzana ndi leader of opposition ku nyumba ya malamulo, makamaka tinaona kuti kunachoka dzina kwa mtsogoleri wa dziko kuti akhale leader of opposition, koma kenako tinazamva wachiwiri kwa mlembi ku chipaniku kuti yayi ifetu tikumana lolemba kuti tisankhe amene atitsogolere mnyumbayi, koma tamva usiku wapitawo kuti munali ndi zokambirana kumeneko ndipo mwagwirizana.
zokuti mtsogoleri akhale ndani. Ndeti timafuna mungotipanga brief pang'ono kuti kodi what is the status now in as far as the leader of opposition in parliament is concerned from Malawi Congress Party. Zikomo kwambiri maso ndipereka moni kwa olemekezeka former speaker honorable Henry Chimutu Banda. Lero ifotokoze kuti ndizoona kuti sabata yapitayi litaperekedwa dzina ku nyumba ya malamulo amene akhale mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma mu nyumbayi olemekezeka Simplex Chichola Banda. Pana mvekadi pena kukhala ngati kuti pali kusamvana koma ngati chipani panaperekedwanso uthenga okhala ngati kuti otsutsana ndi zimenezo na kuti tikumana ndipo dzina liperekedwa. Usiku wapitawo tinakumana ndipo titacheza kwa nthawi inene kuti dzina limene lidaperekedwa la olemekezeka Simplex Chichola Banda kuti akhale otsogolera wa zipani zotsutsa mu nyumba ya malamulo ndi dzina limene tagwirizana kuti ndi amene akhale pa udindo umeneya. Chabwino, tathokoza kwambiri. Timangofuna tidziwe kuti makamaka chinavuta ndi chani. Mwina sindipita mu ndandanda wa chimene chikuoneka ngati chinavuta chifukwa chakuti mwina zina ndi za nyumba. Koma chachikulu chimene sinayang'ana ndi chakuti ganizo limene linaperekedwa ndi aphungu a nyumba ya malamulo kupereka mphamvu imeneyo kwa mtsogoleri wa chipanicho kuti akhoza kutipatsira dzina mogwirizana ndi ndondomeko zinali ngati kuti pena wena mwina sanagwirizane nazo, koma zinatengekanso kuti pena amene sanagwirizane nazo limodzi itakhalirana pansi ingozi kambirana zinthu zokambirana zake zomwina zimakhala zokuti anthu sangakondwe munthu wina aliyense nthawi iliyonse. Nde mukaonikirana zimene anthu sangakondwe nazo pa munthu wina yonso nazivomera komanso nkupanga promise kuyenda chitsogolo, nde kuti anthu mmagwirizana kumayenda chitsogolo. Ndipeze ndimene zachitika usiku mwina ndikuyankhula mokhala ngati mosafuna kulunjika kwenikweni chifukwa chakuti zambirizo zinali za nyumba zapachiweniweni zimene titazigwirizana mnyumbamo ifeyo chimene tadziwa ncho titatulukamo titagwirizana kuti mbale amene akhale mtsogoleri. Mwina anthu olemekezeka nkhani yokhudza kusankha mkulu wa zipani zotsutsa nyumba ya malamulo pakumabwera nkhani zingapo. One, anthu akumanena ena akumanena malamulo kapena ma standing orders aku nyumba ya malamulo amanena kuti aphungu ndi amene akuyenera kusankha mkulu otsutsa boma nyumba ya malamulo, aphungu amene ndi achipani chotsutsa boma. Mwina ena kumati chipani cha MCP sichifuna kulemekeza malamulo aku nyumba ya malamulo chifukwa tichapereka mphamvu kwa mtsogoleri wake kuti asankhe mtsogoleri. Mwina mukambirana kwanu kunali kuti mwagwirizanano kuti mukusankha kapena tikatengera mbali ya amene akunena kuti amayenera kusankha ndi aphungu mwagwirizana kuphwanya malamulo ngati chipani? Number 1. Number 2, nkhani yokhudza kuti aphungu ena ananena kuti timpase mtsogoleri asankhe, zikusonyeza kuti kodi zikusonyeza kuti pali kukayikirana kwakukulu pakati pa aphungu a nyumba ya malamulo a chipani cha MCP kuti akuona ngati okhaokha sangathe kusankhana kwa munthu wina kapena mtsogoleri wa chipani ndi amene akhoza kusankha munthu oyenerera kugwira ntchito imeneyo. Kwa ganizo limene achitika pakati pa aphungu lonena kuti mtsogoleri apatsidwe mphamvu imeneyo sikunali kufuna kugonjetsa lamulo lina lilonse, koma kunali kufuna kubweretsa umodzi chifukwa panalinso zokambakamba zomanena kuti kukhala ngati pena pali timipatuko, ndiye kufuna kuphwanya mipatuko imeneyo mwina mtsogoleri ndi amene akhoza kutithandizira. So sikunali kuunjika mphamvu mwa mtsogoleriyo, kunali kuti aphunguwo akuona kuti akufuna upangiri wato wawo. Pa zochitika chadzulo kuti kodi aphunguwo amasankha pachitikako ndiye kusankhako, ngakhale kuti ma standing orders yo sanakambe za ndondomeko yakasankhidweko in terms of
how the MPs shall do the election. Chifukwa chakuti vikadzapezeka kuti there is an election koma in that election pali munthu mmodzi pali dzina limodzi lipangidwa ilo dzina limodzi limenelo ndiye kuti chisankho chichachitika monga chitikira dzulo kumene tinakumana aphungu tonse achipani cha Malawi Congress kumeneko dzina limene lipo ndi limodzi ndiye kuti pomachoka mmene tonse tikukamba za dzina limodzi ndiye kuti aphungu watsopano asankha pamene yamusankha dzina limodzi mukumbukira mmene anachitira nkhale ya Malawi Electoral Commission kuja ku Lilongwe pali constituency ina uku chakwa Malemboku kumene anapambana ndi olemekezeka Chakala Chanzia adapambana koma sikunachitike chisankho chifukwa dzina linalipo lawo lokhala. As far as the parliamentarians are concerned, what happened last night chinali chakuti tili ndi dzina limodzi ndipo tatenga dzina limodzi limenelo. There wouldn't be any need to cast votes because panali dzina limodzi. Dzina limodzi limenelo limene lipereka tsopano. Timafuna tingomvetsetsa mukufotokoza kuti panali dzina limodzi kusonyeza kuti pa mkumano wanu wadzulo panaperekedwa mwayi wa aphungu kuti apereke mayina amene akufuna. Pa mkumano wadzulo choyambirira munthu mukakhala kuti mufuna upanga chisankho pamakhala expression of interest, either one expresses interest kapena ena nkufotokozera za amene angamufuna. Pa mkumano wadzulo ndikhoza kuwuzani kuti panali nthawi ina imene mkumanowo unakhala ngati kuti uthera panjira chifukwa chakuti maganizo osiyanasiyana anaperekedwa. Kupereka maganizo osiyanasiyanawo ndiye kuti panali mayina osiyanasiyana amene anthu amaganizira. Koma mayina amene adaperekedwa anthuwo nkupeza kuti style available, as I said, kuti in an election pakhoza kukhala opanga nominate komanso pakhoza kukhala opanga express interest. If one has been nominated but iye ona kuti ayi ineyo sindikufuna kutero, then the sangapangidwe consider for election. So what happened last night zinadutsa mayango zosewa okuti osakhala usiku okhala koma nkhali kuyambira masana kunali mayina kuthula dzina kunanga is there any interest from the mentioned individual. The individual says no, ineyo ndili zina zimene ndikhoza kupanga kuti pakapezeka madzulo pali dzina limodzi. Pepani tifunsa base kuti tidziwe komanso Malawi kunjaku adziwe zina za kuchipinda sitifunsa kwambiri komano openly kuti we should be able to follow democratic processes. Mayina ena amene amabwera dzina lanu akunkuyo linalipo. Timafuna tidziwe kuti kumene koko dzina lanulo usikuwo silinabwere kuti munena kuti ena amene anatchulidwa panalibe kuti apange express interest in that. Komanso mwina asana yanke dzina lawolo chabwino komanso mwina ndi mayina ena ati amene amabwera. Koma inyakewo panalibe. Inyakewo panalibe. Inyakewo amapanga express interest kapena anthu ena ndi amene amaona ngati akhoza hoteli. Mwina mayina enawo ndi ati. Ayenteli kuti mayina analibodi eneyo mmene limatha tsiku la dzulo ndiye kuti panali dzina la olemekezeka Peter Dimba, panali dzina la ineyo ndipo mmene limatha tsiku anapeza kuti mayina awo anthu ofuna kutchula mayina amene alipo koma the candidates have not expressed interest. The mentioned individuals have not expressed interest. So ndi yake modelo. Alright, China timafuna uchomaliza tisanapite kwa Achimunthu Banda, a former Speaker of Parliament. Timafuna tidziwe kuti ngati kuchipaniko tinamva zokuti anaitanitsa mkumano wa dzulo anali Simplex Sithyola Banda ndipo aphungu amene anavomereza kuti ife tipita mkumano umene wanali wochepa. Timafuna tidziwe kuti mukukumana kwa dzulo usiku kunali aphungu ochuluka bwanji achipani cha Malawi Congress Party. Ndikutsimikizireni ineyo ninafika komufulumirirako ndipo mkumano ndinatengapo gawo zochitika za mkumano. Mmene tinafika kunali aphungu osachepera 50 ndipo chifukwa nthawi imene it was around 6 o'clock tinalolera kuti tiyeni tidikirire wena ndikhoza kutsimikizirani
kuti mkumano wa dzulo wachitika ndi aphungu opitirira 70 zimenezo zachitika usiku umene wapitawo. Aphungu amene alipo opitirira 70 ndipo kumeneko first deputy president achipani olemekezeka Mai Catherine Gotani Hara analipo, secretary general achipani olemekezeka Richard Chimwendo Banda analipo, deputy secretary general olemekezeka Gerald Kazembe analipo. Ndipo osewa anayankhula ku nyumbayi ndipo atsimikizira nyumbayi so kuti palibenso pali communication imene yapitaka yopita kwa speaker yofotokozera za mmene tiyendere. Kuti ngati pena communication inaenda mosemphana kapena inatipitako conflicting messages, kupita message imene ilembedwe kuchokera ku office kwa secretary general kupita ku office kwa speaker. Ndipo meeting pakakhalapo anthu amene akuti the first deputy president is there, ndekuti the presidency was there, the secretariat was there, ably represented by the secretary general komanso wachiwiri wawo, and all directors of the party who also happened to be parliamentarians were in attendance. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha kufotokozera kwanu olemekezeka Moses Kunkuyu. Tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Former Speaker of Parliament Chimunthu Banda, timafuna mutatifotokozera kuti kodi ma standing orders specifically amanena zokuti chani kumbali yosankha kapena kupanga appoint leader of opposition komanso Speaker of Parliament. Zikomo kwambiri kuti mwandi fuso lokhuza malamulo pa maudindo a speaker komanso leader of the opposition. Kuyankha kwake kukhale kuti apapa tikukamba za nyumba ya malamulo, ndiye ndifotokozeso malamulo momwe alili. Pamene tifotokoza malamulo momwe alili ndinene pano kuti udindo wa leader of opposition pa zaka zambiri mutauvomereza kuti kundivomereza kuti wakhala ukuunikiridwa kapenanso kusa mapiri pachigwa nthawi zambiri. Ndi chifukwa chake mu zaka zama 2012 kufika 2013 Parliament inaunikira ndikuchita review, ndikupereka definition yokhuthala ndithu kuti leader of opposition ndani ndipo azibwera mu njira ya mtundu wanji. Ndiyambe ndiya speaker. Speaker malingana ndi malamulo momwe alili pano pa standing orders kumayenera kuperekedwe mayina osapitirira anayi ndipo eni ake onso avomereze kuti atha kukhala pa udindo umenewowo. Kenako clerk of parliament apangise masankho amene ati apambane pa mavoti anthu amene akuponya voti pa tsikulo pa nthawiyo amene amakhala speaker. Kenako speaker ujayi amakatenga mpando wake ndikupangisa masankho ama deputy speakers. Ndi chimodzimodzi mkati mwa ndime kuti ati kwachitika mavuto sepa mpando wa deputy speaker tekuti speaker akupangisa masankho mwanjira imeneyoyo kupeza deputy speaker. Pankhani ya leader of opposition malamulo momwe anakhazikitsidwira mu chaka cha 2013 omwenso anadzaunikiridwa mu chaka cha 2020 analembedwa kungomaliza ndime yokamba za chisankho cha uspika. Analembedwa mobveka bwino kuti election of the leader of the opposition. Njeno zomwe zikumachitika ku parliament ndoti pali maudindo ena mayina akumachoka ku chipani. Pamene maudindo ena ndoti akumasankhidwa ku nyumba ya malamulo. Mwachitsanzo malamulo omwewo
amene akumati leader of opposition azasankhidwa ndi chipani chachikulu chotsutsa ku nyumba ya malamulo. Malamulo omwewo akumati whip adzaperekedwa ndi utsogoleri wa ku opposition kapena utsogoleri wa kuboma ngati ali government whip. Ndiye pakumakhala ngati pakumabwera ka confusion kuti udindo winawu ndi wosankhidwa, udindo winawu ndi woperekedwa kuchoka kwa mtsogoleri. Chocho malingana ndi malamulo momwe alili leader of opposition amasankhidwa. It is an elected position. Komano osankhawo ali okhawo kuchoka ku chipani chachikulu chotsutsa boma pa nthawiyo mnyumba ya malamulo. Malamulo omwewonso anapitirira mu ndime ina kuti tingoyerekeza kuti pa masankho pa general election papezeka kuti mbali yotsutsa manambala afanana. Tingoyerekeza kuti kuli chipani dzina lake ndi A, kuli chipani dzina lake ndi B. Ndiye A tapeza mipando ndi wotsutsa 60, B 60. Ndondomeko ya kunyumba ya malamulo ikupitiriza kufotokoza momwe zipani ziwiri zingakakhalire limodzi ndi kukasankhabe mpaka kutuluke dzina la leader of opposition. Malamulo omwewonso akupitiriza kufotokoza momwe leader of opposition osankhidwa uja ndi chipani chimodzi chotsutsa boma kapena zipani ziwiri ngati manambala anali ofanana angamuchotsere. Komano chifukwa choti nthawi zina election kapena zina lomwe likuperekedwa limadzafanana mwina ndi maganizo a anthu omwe akanaponya voti kumbali yotsutsaza mwina nkutheka kuti panakhale mpungwepungwe. Komano ndondomeko yokhazikika ndi yoti leader of opposition amasankhidwa kubvera kwa phungu akumbali yotsutsa ku chipani chijachi ku nyumba ya malamulo. Ndisire pomwepo pakanali pano. Tathokoza mwafotokoza momveka ndithu. Komano tisanapite chindunji pamene mwafotokozera za kusankha komanso kuperekedwa. Munafotokoza kuti nkhani imeneyi yakhala ikuvuta kuyambira kalekale. Mu experience yanu mukuona kuti nkhani imeneyi yakhala ikuvuta chifukwa chani? Pamalakwika ndi pati? Kapena tinene kuti nyumba ya malamulo simatha kufotokozera bwinobwino atsogoleri kuti zikuyenereka zikhale motere pamavuta ndi pati? Ngati munthu amene takhalapo pa mpando wa uspika, vuto lina ndiloti spika akati ayendere za malamulo nthawi zina amatha kuonedwa ngati kuti ali ndi kampeni kumphasa ndi anthu amene akuwalangiza omwe malamulo alili. Tingoyerekeza mwachitsanzo kuti pampando pali spika inuyo Aleya Malekano, ndiye anthu mtsogoleri wapereka zina. Andi inuyo ngati spika mukwauza kuti ayi malamulo takaona ni section chakuti standing order chakuti ikufunika kuti muvote. Chipani kuja atha kuyamba nano milandu spika koma ife tutapereka tuzina mtsogoleri wasankha pamene mwina spika akuwaunikira kuti ayi ndondomeko iyi siyosankha mtsogoleri, ndondomeko iyi ndi election kapena pokhapokhapo kuti mukalata ija ya mtsogoleri ija ayikemo mawu woti kunoku kunapangidwa chisankho malingana ndi mpime standing order chakuti ndipo tapereka zina la Innocent Phangala akhale leader of opposition. Pamene popo ndiye kuti malamulo have been satisfied, and I would like to believe kuyankha kwa Honorable Moses Nkuyu ukuphera mphongo requirement yomwe ili mu standing order, because mufotokoza kwawo ndikumapesera ngati kuti akuti zina la simplex kichoya litabwera dzulo kobiri lilo ndi chimodzimodzi kuti lasankhidwa.
chifukwa standing order mu akukamba za election. Komano election pamene pali dzina limodzi ndiye kuti somebody has been elected and opposed. Ndikupita ndi zomwe akufuna kuphotokoza. Komano ma standing orders ndiobveka bwino kuti the leader of opposition must come by way of an electoral process. Ndithokoze kwambiri kuti mwakhuza pazimene analankhula a Moses Kunkuyu. Ndimafuna ndidziwe kuchokera kwa ino based on your experience, what was supposed to start first? Aphungu kukumana ndikusankha munthu kapena president kupereka dzina? According to the standing order, it is an election. That is very clear. It is in part 9 or thereabouts of the standing orders. Election of leader of opposition. Now, if the president gives a name to the electoral college, and would say the starting point would be that of the leader of the party, saying, Opitani, in name my preference to the and the people. Zooneka ngati tata ya a former speaker a technical angotithandizira kuti abwererenso pa line ndikukhulupirirazo kuti Innocent Mphongolo wamva bwinobwino mmene afotokozera uli ndi choyankhula china chilichonse tisanapite kwa atolankhani athu komanso tibwerere kwa a Moses Kunkuyu. Zikuoneka kuti abwerera mumalankhula nde zikuoneka kuti pa network ipa munathawapo mutha kungomalizitsa. Ndimankhafunso kuti zingambire patipapi ngeti mafotokoza kuti zitati zayamba kudzera kwa president. It is an expression kapena guidance guiding the membership of that particular party. But finally, what would be communicated to office as speaker would be the results of an election. Because by so standing order, which says, Mfuyu was sanctuary, our as speaker, which ineyo ndasishikwa. So, whatever the way Koyambinizaku might have been, whether the leader had expressed his wish by guiding the party, or just the parliamentary membership on the opposition side, making the largest opposition party, Karapawoka, the ultimate result is what should be communicated to the Speaker of Parliament for his or her announcement in the chamber. And lastly, on that, timafuna tidziwe kuti amene amayenera kupereka communication ndi ndani kupita ku nyumba ya malamulo kuti kuchokera kumbali yathu leader of opposition ndi awa. In the second case, where you have the leader of opposition coming out of two parties that had the equal numbers, the standing order, fortunately enough, I have the standing order in my hand. Standing order 35 2B says, following the election of the leader of the opposition, the successful candidate shall communicate his or her election to the speaker, who shall make an announcement in the assembly to that effect. Look where it has answered your question there. Tawerenganiso ni section hiyo. Following the election, this is for in the two opposition parties with equal numbers. Yoya Maijai, it is silent. Komano, actually, it is where it has clarity. Which it says, and I quote, following the election of the leader of the opposition, the successful candidate shall communicate his or her election to the speaker, who shall make an announcement in the assembly to that effect.
zomwe ndikuwerengazi relates to where you have two opposition parties having equal numbers. But yomwe ili ndi just one party with the largest numerical strength on the opposition bloc, this aspect is silent. And it is because of that silence where parties have deemed to think maybe it is the president himself or herself writing the speaker, kunoku kwasankhidwa wakuti wakuti, kapena the secretary general of the party, kapena the administrative secretary of the party writing the speaker on behalf of the party membership. I would say that the question you want to put Fusai, it calls for a little bit refining of these rules to help parties, not only parties in the opposition, but parties in the government and the National Assembly as a whole. From time to time, the Speaker's office gets some bashing, maybe not of his or her own making, but because of the gap in the law. I'll give you an example. I handled the situation where mwina mulankhuleko muchichewa kuti amalawi amene akutitsatira amvetsetse bwinobwino tufuna programu iyi kamatha amalawi azimvetsetse zinthuzi kuti kodi zimayenda motani. Ndathokoza ndibafotokoza kuti chifukwa kuti mwina malamulo ena akuoneka kuti sana wa masule ositina wa masule mobveka bwino kwambiri, chifukwa chake potanthauzira malamulo aja zipani zimatha kutola mbali yomwe iwowo akuona kuti mwina ndiyofunika pa nthawi iyo. Ndiye ndimapereka chitsanzo kuti pa nthawi yanga kunali chipani china chomwe chinali ndi aphungu oposa 10 ku nyumba ya malamulo, and therefore amalandira nawo ndalama ku parliament. Ndiye panadzamba mkangano. Chipani chomwe mtsogoleri wake anali kunja amati ndalama zoti ku parliament zija zikapeze iwowo, chipani ku headquarters zikudza. Pamene aphungu amene anali nyumba ya malamulo ndi azitsogoleri awo amati ayi ndalama zibwere kwa ifeyo, kuti ifeyo ndamene tawina kuti chipanichi chiyambe kulandira ndalama. Panali mpungwepungwe mpaka kuti muna chipanicho chimafuna kuyika speaker mu gawo la kangana zawo. Choti panalibe kumasulira kwabwino zomwe nyumba ya malamulo ikunena kupanga tikamapereka ndalama. Ndiye poona kuti chipani ichi chikufuna kubweresa dzina la speaker mumikangano ya kuchipani, ifeyo tinangoti mutipase account number ya kuchipani, cheki ichi malimoti kubwere munthu kudzatenga ndalama zikaupezere kupate headquarters mambo zili ku account kwanu, mikangano iyi mukayikambirane kuchipani. So mutha kuona kuti pakatha kuti pali kagap pressure imakula pa office ya speaker kapena clerk of parliament, pamene iwowo ndi anthu ongotumikira. Ndiye ndi chimodzimodzi nkhani ya leader of opposition ndakamba za whip malamulo. Whip ndi munthu okhazikisa mtendere kapena bata kapena kuti members achipani chomwe chili ku parliament chizitsata ndondomeko za kuchipanizo, osungisa mwambo kumasulira kwake mchichewa. Kasankhidwe kake kakusiyana ndi leader of opposition udza apapa kumasulira kwake akuti utsogoleri udzapereka mayina a whip ndiye wachiwiri wake chimodzimodzi kumbali ya boma. Koma funso limabwera nthawi zina kuti pati tikati utsogoleri ndi ndani. Ndiye kumakhaso pishupishu mwina speaker amatha kulandira mayina kuchoka kutsogoleri ngati president. Nthawi zina speaker amakandiranso mayina kuchoka kutsogoleri ngati secretary general chifukwa ndiye mulembi. Ndiye speaker amatha kupezeka kuti ali ndi mayina kuchipani chimene chotu kapena kugulu limene lolo komano ochoka ku anthu awiri osiyana. Pamene tikanati kuti malamulo achita kumasulira kuti utsogoleri tikuthandauza wakuti
zili bwino atha kuchepa pa mpando wafutika ngati omwe akumakhalapo pa nkhani ya leader of opposition. Tithokoze kwambiri kuti kumbali kumeneko mwafotokoza bwino ndithu. Komano timafuna tingopita for 5 minutes tipite kwa atolankhani athu kuti acheze ndi Malawi kunjaku kuti zimene tikukambirana pano iwo akuzitsatira motani ndipo akuona bwanji. Kenako tibwererenso kwa Moses Kunkuyu kenako tizamalize ndi Achimunthu Banda. Wadzuka bwanji Chimwemwe Maseko kuchokera ku Mzuzu? Ine Leya kuno kunzuzu ndadzuka bwino siti kudziwa zathu ku planta yako. Kunonso kwa chabwino tacheza ndi Malawi amene uli nawo mwa msanga. Pano awiri poyamba tikudziweni dzina. Ine Henton Hezon Kalua. Henton Kalua tatifotokozereni kuti inu mukuona kwanu mukuona kuti chimavuta pati kuti atsogoleri azitsatira malamulo. Ine kwenikweni kuona kwa ine kuti atsogoleri sale malamulo kuposanga anthu ngati makanga tisangu kapena ku kafeva kuti anthu azipezekana ziwapasa kafeva ngati mwina awathanza mchina chake. Kozi moyo mina vese mina afotokozera former speaker afotokoza bwino kuti pali malamulo anthu amasankha ma ministers aja anduna aja mafunga aja amasankha isogolero kuti awapange lead nyumba ya malamulo. Neze palibe chifukwa choti president aloweremo kusankha kapena kusanga pia munthu zonse apapa ndi kuti asana pase malaiti awo sana pangi express malaiti awo ngati apungwa nyumba ya malamulo kusankha munthu uyo awayimire nyumba ya malamulo. Kumene kosa tikuzeni dzina ine ndi chosadziwa zaka sophiri aphiri nkhani ndimene zimavuta pati kuti atsogoleri azitsatira malamulo. Ineyo mukuona kwanga ndimaona ngati atsogoleriwa sasa matsatire malamulo chachikulu kumakhala ngati kuona kuti apapa ineyo mwina ndasikapo samathaso kuwerengaso zanthu amene anapasa maudindo aja amadziona kuti osakona asita kuti atha kupanga chimene angathe kupanga chimene ankachisowa ndi saonaso zanthu amene anapasa maudindo. Ndimatsatira bwino amene amafotokoza a former speaker kuti malamulo akulola kuti ma MP aja ndi amene azita kusankha mtsogoleri leader of opposition. Koma kumapezeka kuti akapekaso mphamvu kwa mtsogoleri ngati wachipani chifukwa kuti osaja akumuopa mtsogoleri wachipani uja kuti ife tikapanga izi kuti awa mwina zikhala motere maganizo anga ndi amene. Ileya ndimene ndachenzera ndi Malawi amene wakuno ku Mzuzu. Ndathokoza kwambiri Chimwemwe Maseko khale ndi tsiku lopambana. Inonso. Wadzuka bwanji Nelson Gonjani ku Kasungu? Nelson Gonjani wadzuka bwanji ukasungu ngati ukundimva? Yadzuka bwino kaiwereya wadzuka bwanji komanso nonse kubanja kumuli bwanji. Tili bwino tacheza ndi Malawi amene uli nawo mwa msanga kumeneko ku Kasungu. Chabwino munthu wankulu mwina achiyambirira anthu akudziweni kuti dzina lanu ndani. Ine dzina langa ndileni yakudiswale Vumbo. Chabwino nkhani mwaimva mukuti nayo bwanji. Ani mine ndaiva ndizoona ndazitsogolera mbiri ama nkhani ya malamulo pakani wasankha adindo. And ine chimachitika kwambiri ngati mene zayendera apa pamphamvu zonse amazipereka kwambiri kwanso. Ende anthu amaopa kuti alakhule chiona chenicheni opa mtsogolereniyo mbamoti mwina mu nyumba ya malamulo ja maintiro ndamina asankhe amene afuna akhale koma mphamvu zija amazibwezeraso kwa amene akutsogolera chipaniyo kani ndi mantha amene amakhala kuti akapereka chiganiziro cholondola mwina awachotsa kapena awakwefula mphamvu zina kuti pani kusanisa kuti sili kusatira malamulo ndi amarivula lifa yoba adindo amene aoneka kuti ali mpogwira ndi amene amaona kuti basi sakhani. Saburo ndicheso ndi Malawi womaliza apa amene so akufuna kuyika naye maganizo ake pa nkhani imene tikukambirana nsukula lero. Mwina chiyamba munthu wankulu dzina lanu ndani? Ine ndine Petro Mistari. Chabwino takupezani pano pa Chankhanga mtoni ya Kasungu. Nkhani ndimene yonena kuti kuti chikuvuta nchani kuti atsogoleri azikhala ngati sakutsatira bwino malamulo posankha mtsogoleri amene azitsutsa boma ku nyumba ya malamulo. Chimene chimavuta nchoena kuti akuzosa makhala azika ma president. Nde ena aja wose zimakhala zovuta kwambiri wena kuti akena umphamvu zena kuti ali sankewa kuti. Pachifukwa icho omangosiyako kwandani kwa president. Adakhala kuti ozisankha ma MP aja kumakhala kukonderana. Nde pachifukwa icho nipake komangoti kuti asankheni president chimene okuganiza president
ikhale chomwecho ngake mphamvu zawo maziveka mapresident koma zimakhala zosalondola koma pokana mikangano koma kuti mphamvu zonse tizisiya mapresident asankheni president ayi chabwino kuno kukasungu imene tekezera ndi amalawi kufotokozapo sonkhani imene ayimverera kanye mfunza timene tikambirana pano ndende satidikira nopanda kupaseni kuganisa kuti mupitirize ndi program imene. Ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani, mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Olemekezeka Moses Kunkuyu mwamva amene alankhulira Amalawi, mwina muli ndi cholankhula china chilichonse ndemanga ina iliyonse kapena kuyankha kulikonse pa zomwe ayankhula Amalawi. Zomwe kwambiri wayankha ndi ayi koma ndivomerezane kwambiri ndi zimene ayankhula former speaker Honorable Chimuthu Banda popereka kuwunikira koonjezera makamaka pa malamulo amene alipo ku nyumba ya malamulo awa advert standing orders chifukwa alipena pamene mumatha kungopanga assume zimene zimasiyana mpata umene kumika speaker pampani zona ngati mena speaker watenga mbali kapena ukankhizira kwa ena mwachitsanzo mujafotokozera kuti akati utsogoleri udzikhala kuti utsogoleri ndi ndani. Is it the presidency, the secretariat amene angabweretse communication yonena zoti kunoko tasankha wakuti komanso ndimafuna kuonjezera kunena kuti mmene akunenera ma standing orders aja 35 sub B kuti pamene wasankhidwa leader of opposition ochokera ku zipani zingapo zimene zinafanana ma figures ndi iyeyo osankhidwayo adzapanga communicate zamene wasankhidwira pamene ponso mpofuna kuwunikira chifukwa chakuti kumene amalimbana anthu awiri kapena angapo ndi mwinanso wina sana kondwere ndi kanthu kena tsiku lina kudzabwera makalata awiri aliyense kunena yekha kuti ndasankhidwa ndine ndasankhidwa because the standing order says the successful candidate shall communicate his or her election to the speaker chimene speaker zabweretsa mpungwepungwe mwinanso poonjezera kuti dzikhala clear kuti kuseri kuti nasankhana there was an election. There is no harm in the standing orders clearly stating kuti ndipo mudzati patsanso zotsatira zachisankhocho kuti if one went unopposed kalata ipita kwa speaker inene tinali ndi chisankho kuno ndipo wakuti wasankhidwa unopposed kapena wakuti wasankhidwa ndi mavoti ochuluka kuposa wakuti amene apikisana naye ndi kuti zikhoza matipatsa clarity yochuluka kuti chinalidi chisankho monga mmene malamulo achakumbera. Chinavuta ndi chani pamene mwafotokozeramo komanso momveka bwino mmene afotokozerera a former speaker kuchipaniko kapena communication sinayende bwino kuti munatiuza kuti munapereka mphamvu kwa a president ndikusankha munthu kenako aphungu nkumaza bwera omwe aja anapereka mphamvu kwa president kuti yayi koma tisankhe tokha. Chinavuta ndi chani? Tinene kuti mtsogoleri atasankha sanabweretse pamodzi aphungu ndikuwafotokozera kuti ichi ndi chisankho chimene ndapanga kuti wina aliyense apereke maganizo ake kapena kwenikweni chinavuta ndi chani kuchipaniko kuti after mutampasa mphamvu mtsogoleri nkuchitika izo ndikubweranso pambuyo aphungu nkumazati ayi koma tichite masankho? Popeza kuti mwina panalibe kufotokozera kuti takupatsani mphamvu izi ndi mukasankha mutiyitananso kuti mudzatiuza amene musankhayo mwina aphungu ponena zokuti apereka mphamvuzi anali ndi kachembe kapena anali akugwirirabe kamphamvu kena kokuti akasankha mwina tidzatsabe kunena zokuti zikomo tiombere m'manja kapena mwatisankhirayo ayi bwanji munakasankha moyankhira zinthu izi so tikangotengera ndi zimene zimaoneka ngati bone of contention mwina zikhoza kukhala kuti a president yo anatsatira ndithu chimene anauzidwa ndi aphungu chimene anapemphedwa ndi aphungu koma mwina aphungu anali ndi tizifinyira tina pamene anasankhidwa mwina chimenecho chimene chinafunika kuti chikonzedwe chifukwa chakuti aphungu samadana ndi kuti a president simunachite chimene tinakupatsani tasankhani koma tsono si munthu aliyense amene angasangalatse aliyense. Vuto linali pa munthu amene anasankhidwa. Kuona koyankhula moti tope kumwamba ndiye kuti nkhawa yayikulu
imabwera pa munthu amene anasankhidwa. Chifukwa chake mwina munthu amene anasankhidwayo anadzipereka pamaso pa maphungu aja kuti mwina chimene aphungu amadana chokukhosi chikhoza kutuluka chikonzedwa tiyenda limodzi kupita chitsogolo. Chabwino. Innocent president sanachite chilichonse mwina mozembana ndi lamulo limene ndi mphamvu imene maphungu anawapatsa, because ndikakumbukira bwinobwino ineyo ndinaliko ndipo president wananena kuti tikusankha za speaker, tisankheso za leader of opposition, ndi nyumba idadzera kuti za speaker zotiusankha koma bwanji penapo dongosolo lake titatere pamene zidachitikira, but the president was ready kuti chikhoza kukhala chisankho. Innocent uli ndi choyankhula chilichonse kapena funso kupita kwa former speaker kapena Kunkoyo? Mwina ndinene kuti from observation ya particularly Right Honorable Chimutu Banda nkhani yokhudza malamulo ikuoneka kuti pali gap lalikulu, and gap lipeza kupanga so affect azipani zandale. He's proposing kuti mwina apaunikidwe kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Mwina funso langa likhoza kukhala kuti apakambidwa nkhani yokhudza kuti aphungu afanana, azipani zotsutsa zafananitsa aphungu, kwa pakadali pano taona kwabweranso ma independent amene as we speak ma independent ndi ambiri kuposa aphungu achipani cha MCP. Komano malamulo angoyang'ana kuti chipani chimene chili ndi aphungu ambiri otsutsa chimenecho ndi chimene chikuyenera kusankha leader of opposition. Zikhoza kutheka kuti aphungu mwina oyima paokha kukwana mwina 100, chipani chimene chili ndi aphungu ambiri mnyumba ya malamulo khala mwina aphungu 30, awawa anthu 30 wankumakalamulira izizi. Sindikudziwa kuti mwina Right Honorable Chimutu Banda ngati munthu amene ndi experience ya nyumba ya malamulo nkhani ngati zimene zakhoza kusunikira modani, komanso mwina atati yankha bwinobwino kuti aponena kuti malamulo aunikidwenso, amene akuyenera kuunika malamulo amenewa ndi ndani kuti akhale amphamvu mwina zinthu izizi zisazachitikeso. Wangobwera ndipo kufunso limene ndimafuna ndifunseso apapa. Ndingopereka mafiga funso ndilomweno ayankhe, komano malingana ndi chisankho aphungu 52 ndi amene anapambana kuchoka ku chipani cha MCP, pomwe 69 ndi ma independents. Of course taona ena akupita kuzipani zina. So timafuna mutayankha funso limenelo Right Honorable Chimutu Banda. Pomo kwambiri mwina ndiyambe ndifunso loti kodi kuunika kwa malamulo angapangise ndi ndani, andi mwinaso anthu atha kumafunsa kuti chifukwa chani malamulo sanaunikidwe. Ndinene pano kuti nyumba ya malamulo yakhala ikusintha kuyambira nthawi ya independence 1964 kudzafika 1994 titayamba ndale zazipani zambiri kufikira panopa. Ndiyeno malamulo athu sikuti pachizungu timati cast in stone, sikuti ndi malamulo oti samasintha iyani, amasintha malingana ndi nyengo momwe zilili. Ndikanakhala ndi nthawi ndikanapereka zitsanzo zambiri kuti kufika pamene tili ndi malamulo oyendesera nyumba ya malamulo ma standing orders kapena ma changes omwe achitika ku constitution ya Malawi kapena ma acts of parliament, pachitika zinthu zambiri malamulo amasintha malingana ndi nyengo momwe zilili. Ndafotokoza za leader of opposition momwe inalili prior to 2010, kudzafika 2013, kudzafika 2020 malamulo akhala kumasintha ndikuya kuti panonso amenewo atha kusintha malingana ndi momwe situation ilili. Mwinaso ndili pa nkhani yomweyi ndikufotokoze kuti pamene so osintha akuyeneka kukhala aphungu mnyumba ya malamulo. Aphungu malingana ndi ziphinjo zomwe zikuoneka kubisa ntchito kwa malamulo. Chabwino. Chifukwa kuti ike ndondomeko ya leader of opposition mu chaka cha 2013 chifukwa cha zokhoma zomwe tinadzakumana nazo pakati pa 2010 ndi 2012. Mukumbukira nkhani ya Malemu Chafukira versus Malemu JZU Tembo. Chifukwa cha zokhoma zimenezozo chifukwa chake mu 2013 kunabwera malamulo wowonjezera pa nkhani ya leader of opposition paja. Ndiyeno ndinene pano kuti chiyambire ni program iyi takhati ukamba nkhani
ya kubwera pampando kwa leader of opposition. Komano tiziweso kuti munthu aliyense amene wabwera pampando umpando uja amathaso umchosa ukapena kuchosedwa. Ndime number 36 ikukamba the removal of the leader of opposition. Chisango kamba kuwikidwa pampando. Ndeno ndikuwerengereni. Koma mwina chifukwa cha nthawi mungowerenga koma kutambasula chifukwa cha nthawi sikutilola kuti titero. Just one sentence. The leader of opposition may only be removed by the party that elected him or her. End of quote. Ndiyachefusoloti kodi ma independent kodi atakhala wochuka. Kati pa 200 atapeza kuti ma independent ali 200 zipani kwa kutoka 24. Zingatani, that's extreme case. Answer ilikale ndi ruling mu malamulo athu a Malawi. Ruling ndiyoti ma independent mwadzina lawo ndi aliyese ndi woyima payekha. Therefore malamulo amachita recognize kuti ukakhala leader tingoelekeza leader of opposition uli ndi anthu okusatira, ukakhala whip uli ndi anthu okusatira kumbuyo. Komano ukakhala woyima pawekha ndiye kuti ndiwe wawekha basi uli pawekha. Therefore ungakhale leader of opposition komanso ungakhale whip. Zimene zinatambasulidwa maruling akumbuyo. Chabwino tathokoza kwambiri writer honorable Chimunthu Banda chifukwa chokhala nafe program imeneyi sitikuchitenga chophweka iyayi tikuyamikeni kwa basi. Zikomo tathokoza kwambiri kumulabwini. Zikomo. Ndithokozeso naboku uyu komanso for being very candid. Alankula ndithumo masuka kuti ndikhupira dziko la Malawi ladziwa zona zake zenizeni. Zikomo kwambiri walemekezeka zabwino zonse parliament. Zikomo biro. Mutha kukhala ndi mawu omaliza 30 seconds yokha olemekezeka Moses Kunkuyu. Tikuthokozeni Leah komanso Innocent komanso ndiwathokoze right honorable Chimunthu Banda chifukwa chakuti topic iyi yofunikira kwambiri ndi nkhani zimene zikhoza kumakhala osatha ngati sizingamaonekeridwe komanso nkukonzedwa pofuna kukonza. So tikukhulupirira kuti zatunikira pena pende pali pofuna kukonza komanso zathandizira kuti tifotokoze kwa Malawi kuti tili pati tiyenda bwanji kutsogolo. Zikomo kwambiri tathokoza. Nzanga Innocent nthawi yatha ungakhale ndi cholankhula. Hai kungonena kuti I think mene alira Chimunthu Banda mene afotokozera zinthu ndikuona ngati kuti mwina dziko solo yagwiritse ntchito kuti zinthu zina ndi zina ziyango zimene zimakhala ku parliament mwina akhoza zunikira with a sober perspective because pakadali pano sakupanga chiyonse yokhudza parliament koma ndi experience yambiri mwina tikhonza kukonza zinthu. Ndathokoza kwambiri. Ndikuyamikeni nonse amene mumatsatiranso programu iyi komanso atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana ku Kasungu makamaka ndi ku Mzuzu. Ndikufunireni tsiku lopambana tikumanenso mawa mu programu ina ya Kulinji pano pa Wireless ya Times.